Kita bisa mengambil pelajaran dari tetangga kita dari Malaysia, bahwa jangan sembarang memandang orang yang berjubah dan bersorban adalah ahli agama, karena masa kita ini berada di penghujung zaman dan banyak para pendusta dan munafikun menjadi pemimpin agama. Kali ini saya nak kongsi cerita tentang keadaan di mana salah seorang daripada keluarga saya yang berada dalam keadaan sakit tenat, tapi orang ni dah meninggal lah, ya. So saya refer dia as arwah, okay? Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Arwah ni dalam waktu beberapa hari sebelum dia meninggal, dalam keadaan tenat tu, dia masih boleh mendengar, masih boleh mengangguk bila ditanya, masih boleh berzikir, berselawat dan mengucap bila diajar. Dan for your info, arwah ni tak berhenti menyebut Allah, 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 Allah. Rasanya dalam sehari dua gitulah sebelum dia meninggal, salah seorang daripada saudara arwah ni datang menziarah. Dia bawa bersama seorang ustaz. Okey, kemudian saudara arwah ni minta ustaz ni sediakan sebotol air yang diruqyah lah katanya untuk diberi minum kepada arwah ni. Tetapi the moment arwah ni minum sikit aja, sebab masa tu arwah ni dah bedridden, dia tak boleh minum sendiri, kita kena suap. So saya cuma dapat bagi dia 2 sudu je daripada air tersebut, terus tak dapat mengucap. Saya terus menerus cuba suruh dia mengucap, suruh dia sebut Allah, tapi arwah hanya menjawab, okey. Saya cakap, cuba selawat, okey. Bukan okey, selawat, okey. Cuba sebut Allah, okey. Itu saja yang keluar daripada mulut dia. Apa saja yang kita suruh, yang kita cuba ajar, okey, okey, dia jawab. Aneh ya, kok bisa jadi seperti itu padahal orangnya sudah sakit dan mau di penghujung hayat, tapi setelah mendapat dan bertemu ustadz atau pemimpin agama yang dimaksud ibu ini, tiba-tiba jadi orang lain dan bercakap oke saja. Kok bisa jadi aneh seperti itu? Ada apa dengan mereka? You rasa? Saya dah mula panik. Tapi saya tak nak tunjuk pada ustaz tu. Sampailah ustaz tu balik, arwah masih tak dapat mengucap. Kata menyebut Allah pun tak dapat langsung. So masuk waktu asar, saya pun solat. Selepas solat, saya menangis semau-maunya di atas sejadah tu. Saya berdoa memohon kepada Allah permudahkan segalanya untuk arwah ni. Dalam hati saya bertanya, apa yang terjadi ni? Apa yang ustaz ni bagi? Sampai kenapa selepas minum sikit tu pun terus arwah tak dapat nak mengucap? Kenapa? Akhirnya selepas solat tu, saya terus call seorang sahabat yang memang kami kenali, sangat-sangatlah alim orangnya. Saya ceritakan apa yang terjadi. Kemudian dengan tak membuang masa, beliau pun datang. Beliau minta saya ambilkan sebotol air yang baru. Kemudian beliau pun baca-baca. Dan kemudian beliau memasukkan jarinya ke dalam mulut. Kemudian jari tersebut beliau celupkan ke dalam botol air tadi. Dan kemudian saya disuruh beri minum air itu kepada arwah. Dan dengan serta-merta arwah terus cakap, Alhamdulillah. Saya menangis lepas tu, sujud syukur, macam-macam perasaan bercampur baur masa tu sebab arwah dah kembali seperti sedia kala. Dapat mengucap, dapat bertasbih, sehinggalah pada hari yang arwah meninggal tu, arwah sempat minta tolong ambilkan wuduk sebab katanya nak buat solat taubat. So selepas solat taubat, arwah terus tidur, tak bangun-bangun. Sampailah arwah meninggal dalam tidur, dalam pukul 3.30 pagi itu. Kesimpulannya macam ni ya, jangan pandang seseorang dari luaran. Nampak alim berjubah, berkopiah, bertudung lituk ke, pandai ilmu agama, ada macam-macam sijil kelulusan. Hakikatnya, tahap keimanan bukan terletak pada sekeping kertas tu, tapi di sini.
Dari komentar ibu ini, jadi mengingatkan orang-orang yang berada di Indonesia tanpa mujahidah sebut siapa, kalian pasti tahu siapakah yang ahli dalam bertopeng agama di negara kita, mengaku ahli sunnah tapi akhlak tidak terjaga, mengaku keturunan Nabi namun Allah tidak pernah ridha jika ada kebohongan atas Rasulnya. Banyak ahli ibadah dibakar di neraka. Banyak hadisnya ibu-ibu. Justru ahli surga itu ibadahnya biasa. Karena kalau kita lihat amalan-amalan dalam Islam, yang ditekankan itu adalah hubunganmu dengan makhluk. Sembayang mek 5 tok. Subuh, dohor, asar, maghrib, isya. Selebihnya itu sunnah. Poso, Allah cuma minta Ramadan saja. Selebihnya sunnah. Zakat, harta, mek zakat tok. Selebihnya adalah sedekah sunnah. Haji cuma 1 kali saja, selebihnya adalah sunnah. Urusan dengan Allah sedikit, dengan makhluk ini sing akeh ibu-ibu. Sehingga orang ibadah yang ngelontok, tahajudnya gak tahu telat, sembayang bengi, poso, maca Quran, akhlak welek, ya dia neraka. Kenapa? Ibadahmu itu tidak ada faedahnya sama sekali. Kamu ibadahnya gagal. Karena tujuan ibadah ini adalah membuat akhlak kita baik. Sehingga banyak hadits-hadits Nabi ahli surga itu ibadahnya biasa, tapi nang wong hubungannya wapi, gak ganggu wong, gak nyakiti wong, ya iki ahli surga. Berarti ibadahmu sing titik iku membekas dalam kehidupanmu. Itu penting ibu-ibu. Jika kalian merasakan ada keanehan dalam video ini, kalian punya hak bebas untuk mengomentari dan mengutarakan pendapat kalian terhadap video ini.